Shalom. Upang ido hami do hot hormat tusudi asa dingkam mata pake makerta saliling madohoti par minggu non. Hamuna ruas ni huria ni nahina holongan di debata horas madihita saluhudna. Pinuji madebata ama di Tuhan Yesus Kristus nasa tokto mengaramoti daging nang todita di permudu-mudu do nguluta sian ari to ari tiki tu tiki di permudu do holong ni rohanai tu hita nuaeng bongotata ma minggu parjolo dung trinitatis marhite topik gabe akka anak ni debata marhite haporseao ni Yesus Kristus atong tapuji ma warna nabadiai martang yang mahita di bagasar hatabi. Amin. Mari demahita siap bukede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot opat. Hallelujah.
di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar nito di perbadia na tumo palangi do tanoon. Amen. Songonon dinda Tuhan Jehovah, yang halak partigori, mengulu do binahen ni parsihohoton na, marhaposeon, alayang go dihalak parjahat, ndang adong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata amanami, nung marpung hami di sordi ari na pindar bediami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyay, jalaringkas hami ma nibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi mahami, asa uparhasia kami aka agari ningulu nami na podoki. Saya pamasuk mahami Tuhan nguluan sa liling nililing na. Pujiun nami mahau disimar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita siya buku di nomor 550 sia ayat 1.4. Pating ni debata di minggu ta na perjolo dung Trinitatis ima nasian Efesus 4 ayat 1 songonom madidok isi. Asa ahudo na tarihot di bagasan Tuhani. Huapoi mahamu parangihon hamu manatama obar tu pajon na songgop tuhamu. Ima sahatna atong rap mangidugugo mahita taringot tu debata. Ale Tuhan di bata, saya pergugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mari dihita siya buku di nomor 171 ayat 1-2.
Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiak doho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asinir hamdo na gudangido. Saya si marohami dasar dok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taring utuhasan ni dosata. Humokop kita gabi dosa do ibana naso tumada dosa dibahed debata. Asa gabe hati gora debata hita marhite hite ibana. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Marede itu siya buku di nomor 670 ayat 1 dohot tolu. Hatani debata nagabe turpu di minggu sadarion tar surat di Yesaya 65 mamuka sian ayat sada saat rodisia tajahama mar sekat soring akan naso uso-uso diahu nasai laon ido na mangaluluyahu nuaing jala halak naso mangaluluyahu nasai laon nunga jo paksa ahu niku do tu bangso naso pajuju guarhu nasai laon disodo ahu Sahu paherbang do tangaku dua sama nipat ari tu bangso na juking akan madalani dala naso denggan makiutong pikiran lomo ni rohana sida sadiri tu bangso na toktong pahehe rimasu dia dopaku akan mamele di bagasan akap porlak jala manutung daupa di atas ni akabatu na minasak akan nahudul di aka perbandaan jala marmalang di aka liang akan mangakon johut babi jala marisi hua habiason aka suana sidai lam didok nasida dope disimaho unang jumono ho tuahu aina badia doahu mati bakon ho
ikon gabe timus di bagasan igukudo akan nasida jala gabe api namarsi gorgor manipat ari. Idama tersurat di joloku dan tagamon sip auda alani jolomu boloson saya saya baloson baloson aku honokku do tutu tutu aku nasida. Hajahaton na sa diri rap dohot hajahaton ni akau puna ninna Jahoba akan manutung dau pa di pusu ni akaduluk jala direhe ahu di atas ni akarobian di baheni suhatonokku ma upa ni pabahenan nasida na julu tu ape honokku tu nasidai. songono Songo doha hatani tani Jahoba, jahuba songo tuak nabura di gumat Jepang di taguk na baso, gabe di dok, unang ago, ayadong do pasu-pasu di bagasanna, suang-songo ni bahenokku alani akan aposokku, datung saluhut nasida agoku. Jala ahu parohon sian Jakob buni jala sian Juda sahalak sitian akka duluku ai ikon jolma nahu pilit i manean tanoi jala akka naposokku maringana disi ima sahatna martua ma akan natu mangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Mare dehita sia buku ede nomor 25 ayat cada dohot 2. Tidakon maha porsiaon tai songon nahina tidakon idong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jahoba, ido memperberguna suatu dosan, natu kupalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jahoba nasa sadai, imana tinibuan isi Maria, nagabegabean santon di perbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman isilatus, naman terpajar doi bana diau pinarsilang, natua tumana toru doding tano, namulak mangulo di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudo di siamun di banta Jahoba, ama naik parguguna suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogu tutano on, makumi halak nama mulu dohot namate, au porsea di tot di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, dohot jasani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu dosa bedagi ni halak nom mate, dohot dihangaluhan na sora sudah. Amin. Udul mahamu tabi kima tikting ti mingguta ti bagasan nasa minggon. Tikting
Minggu 19 Juni 2022. Sada, Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion. Ima Minggu parjolo dung Trinitas. Tutup nilanggatan narata-rata. Manang hijau. Ima hangoluan dohot pertumbuhan lambang ni praktek ni ngolu ni halak Kristen di bagasan huaso ni panobusion dohot haluaon nasian debata. Topik minggu, kita adalah anak-anak Allah di dalam iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Gabe aka anak ni debata marhite haporseaon di Yesus Kristus. 2. Permingguan sekolah minggu dohot permingguan remaja. Hombar tu haputusan ni sermon parhalado na di hari Selasa tanggal 7 Juni 2022 jala hombar tu haputusan ni pamaretata naung parloason 100% boi mandohoti permingguan. Alani ipabotohon tu suderuas mamuka hari Minggu sadarion tanggal 19 Juni 2022, permingguan sekolah minggu dohot permingguan remaja patupaoni huriama secara tatap muka di gereja. Ima pukul 8, sahat tu pukul 9, permingguan sekolah minggu kelas besar, manang anak SD. Dohot pukul 10.30, permingguan remaja, rap dohot aka permingguan malua. Khusus tu permingguan sekolah minggu tu aka balita dohot batita hotma jodi patupa secara online. 3. Perubahan jam permingguan. Hombar tu haputusan di sermon parhalado HKBP Cipayung Cilangkap na di hari Selasa tanggal 7 Juni 2022 mardomu alanai pahaon mamuse permingguan sekolah minggu dohot permingguan remaja gabe adong mah harus soran ni jam permingguan alani di pabotohon matu suderuas ni huria mamukasian hari Minggu tanggal 19 Juni 2022 ia jam ni perminggota di HKBP Cipayung Cilangkap humusorma gabe sada pukul 6.00 WIB ibadah Minggu Dewasa Umum Manang Bahasa Batak. 2. Pukul 8.00 saat 9 WIB ibadah Sekolah Minggu Kelas Besar Anak SD. Pukul 10 WIB ibadah Minggu Dewasa Umum Bahasa Batak. 4. Pukul 10.30 WIB ibadah Minggu Remaja dan Pelajar Sidi. 5. Pukul 16.30 WIB ibadah Minggu Dewasa Bahasa Indonesia. 4. Pandidion Nabadia di pabotohan tu suderuas di hari Minggu sadarion tanggal 19 Juni 2022 pukul 10 di Patupa Huriatado Pandidion tu 4 halak akap poso-poso ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Pandidioni di Patupa Madung Sidung Jamita, Manang Papungu Pelean. 5. Tok-tok ripe renovasi gereja. Di pabotohan tu suderuas, asa tapasahat magugu tok-tok ripe 500.000 per keluarga dohot yana kota naung karejo songon partisipasi laung mendukung renovasi gereja. Jalan naing mardalan ma proses renovasi marhite na parjolo perpindahon bilut parhobason manang konsistori tu sebagian ruangan di aula lantai sada dohot na papindahon kantor gereja tu sebagian ruangan di aula lantai 2. Panitia pembangunan dohot parlalado tongdo mengkirim tu akar ruas nama kilala di pasu-pasu ni debata asa anggiat nian ukap rohana gabe donatur di duru ni konsistro kontribusi naung di totophon. 6. Bazar seksi perempuan di pabotohon tu suderuas mamukasian hari Minggu sadarion tanggal 22 Mei
sahat tu hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 kodangna 12 hari parminggu tar lumobi ma di parmingguan pukul 6.30 dohot pukul 9.00 WIB seksi perempuan naing patupahon bazar jala hepeng na didapot nasida siani naing pasahaton nasida ma songon sumbangan tu panitia pembangunan laho pangehon mengurupi tu biaya renovasi gereja di hari Minggu sadarion tanggal 19 Juni 2022 namak hasuhuton bazar ima aka ina tim sending alani hupangido hami masude ruas laho mendukung bazari marhite na ukap rohana manyumbakot si panganon si inumon barang souvenir na manang si gadison di bazari manang gabe panuhor di si panganon si inumon dohot akan na asing na digadis di bazari. Pito, pertanyaan patanakon hatan di debata ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor. Hombar tu program ni tahun kesehatan HKBP Cipayung Cilangkap di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022 pukul 19 WIB di Patu Pahuriata do Pertambangan Patanakon hatan di debata ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor. Alani jadwal ibadah PA keluarga per sektor di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2025 ima sektor onom salapan 10 dohot sektor 12 nani uluhon pandita lundu HM Simanjuntak hupangido hami matu panitia tahun kesehatan dohot parhalado sektorna asa paingoton huhut manogihon ruas mandohoti ibadah PAI 8. Pertanyaan sektor di hari Kamis tanggal 23 Juni 2022 pukul 19.30 WIB di Patupa Huriata do Pertambangan sektor secara tatap muka di gereja ima khusus tu sektor 5 onom pitu dohot sektor 8 nani uluhon pandita sanga hatu manggor upangido hami maasaro sude parhalado dohot ruas ni sektor naopati mandohoti pertamyangani 9 makhatindakon haporseaon angkatan sidik khusus di hari Minggu naro tanggal 26 Juni 2022 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Uriatado secara makhatindakon haporseaon akad sidik khusus tu akap parguru maluwa khusus naung mandohoti parguruan saleleng 3 bulan 10 pertanyaan rabdohot akap penyandang berkebutuhan khusus di Fabel di hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir di Patupado Pertambangan rabdohot akap penyandang berkebutuhan khusus di Fabel, ruas ni HKBP Sadistrik 8 DKI Jakarta, nani uluhon ni Opui Eborus HKBP. Parsidohot tu pertanyaan ni opat halak ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Ima sektor tolu sada halak, sektor 5 sada halak, dohot sektor 11 2 halak. 11 Hatta Hamuliate Parhalado ni Huria pasahaton roha maulate tu sude ruas naung pasahat sumbangan kontribusi sumbangan donatur tu renovasi ni gerejata songoni nang tu akar ruas naung pasahat iuran tahun seanggiat malam di pasu-pasu Tuhan hamu saluhutna 12 amplop pelian tu sosial Huria di Parminggota Sadarion tanggal 19 2022 papungo amplop pelian tu sosial Huria dohita jalata pasahat mayanon dung sidung jamita tujolo nilanggatan songoni matikting di kita di bagasan mingguan
aka barita na asing tajahama di warta cetak di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tabigima maradekor ina.
Mari Dewa kita siap buku di nomor 656 ayat cada dohot 2. Dame na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Berita nauli nagabe ojahan ni jamita di parmingguota sadarion ima namarguar minggu parjolo dung Trinitatis dienet ma sian Galatia biddu tolu mamuka ma sian ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 sia. Galatia biddu tolu mamuka ma sian ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 sia. Tagan sohujaha huse semajo aka ruas natongon madohoti parmingguonon secara live streaming na adong di bagas nasida manang nadidia pe nasida nuaeng horas ma dihamu. Galatia biddu tolu ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 sia. Tapai huti-hut ma di bagasan rohata songonon ma hatani debatang. Alai tagan soro hapor siaon terhurung dohita di bagasan patik jala dihitsu managam hapor siaon nanaing patadda honod dope. Asa gabe songon si paroro do patiki mabuan hita tu Kristus. Asa sian hapor siau kita dipitori. Alai dungro hapor siau ni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Ai saluhut do hamu anak ni debata merhite hite hapor siaon di Kristus Yesus. Ai Kristus ido di parulosok kamu sude hamu nong tardi di tubagasan Kristus. Dang mardia ibar di si Yahudi mananggorik
hatuban manang anak mata, bawa manang paropuan. Ai sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus napuna hamu pinoparni Abraham dohamu atong jala paneyan mangihuton bagai ima sahatna. Didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangion hata ni di bata jala mangulahon di bagasan ngulu siganu pare. Hamudongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Didok nakin ia patiki manang hukum Taurat nena si parorot doi lako mabuan hita sahatu na makaporsiai Tuhan Yesus. Hukum Taurat itu diberikan untuk menghantarkan kita sampai kepada Tuhan Yesus. Hamudongan halak Farise akasiboto surat dot akka halak Yahudi pada umumna tarabba do lakkana sida lako madapoton Tuhan Yesus alani patik. HP diturpukot didok patiki si paroro dui manaruhon tu Yesus. Halak Yahudi sahat tunuaing dangolo nasida mangalapati patiki si parorot. Dirajumi nasida do patiki ido harorowan ni haluaon. Dirajumi nasida do patiki ido nama bahen nasida boy malua sian hadusaon. Alani i dang rikko dinasida Jesusi bahkan dialo. Alani ma hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus sudeno kita mapoto dakter balua patiki colma sian ihot ni dosa. Bahkan di ayat 20 nakin ai gabe terhurung do colmai hinorkon ni patiki. Isarana Solomoro hani halahi mulaulaon ujujupa hari sabat. So mojab dijabu. Mangalop pape dangboy. Molo adok pe dongan nana mersahit dangboy hahu-hahu ni. Nak pe naing mate. Alani wujud di bereng nasida Yesus mula-ulaon di hari sabat wujud di pamalum Yesus namar sahid suguro hanasida alanima hamudongan atong mulosongoni dakter palua ni patiki hamu sian dosai aimar hite patiki ailam terida do dang masih haholongak kamu. Hai di pasobu do colmai molo masa di hari sabat. Alani hamudongan molo lao kita tu Yerusalem. Molo pas di hari Sabtu sepima hotel yasoholan akka tamu. Molo sudi akka parkarejonai
halak Yahudi ngasobe. Alani akalopan hari Jumat namai. Alani mahamutongan diimport ma akka perkarejo sian luar. Akka halak Arab may rupani sian Timur Tengah. Mamicit lip pedang boy. Alani dang boy na sida manang natu dia. Lahu musor pe na sida martaksi marangkot dang boy. Aikon bukon ni sipir pitu. Hamudongan hauto oddo HP molo gabe so dipatiki. Hido ben na didok. Patik si parorot mebuncol ma tutuhan Yesus. Tiki marhasoho tanau tu sada buru namar guar Nelly Heriani. Buru si tanggang di alaman terbigiau do adong do Jabber manang ulus dakku boto ijo do si parorot padi teludon uju pese madok na buruku hamudongan tugas ni na buru marorot asa lembelga para manay molodung belga ditinggal kon si paroroti ma horas ma bapa horas manaburu kanodo songoni do nang patiki dia menghantarkan sampai Yesus datang. Yesus sudah datang, kok orang Yahudi masih tetap berkutat di seputar hukum Taurat. Mereka tidak mau menerima Tuhan Yesus. Sadok patikido si palua. Ala dia mudongan akaruas na adong di Galatia. Nahia di parorot si Paulus. Saat berita tu di mana nungadi si gay halak Kristen latar belakang Yahudi pe dang Yesus si palua patikido. Hidupen na ditongos si Paulus suraton tu huria di Galatia maddo daong holan si paroro do patiki. Aladima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hidupen na perjolo di cahahon patik di permingguan ni HKBP. Marhite patik na di cahahon ni taboto ma ejol ma perdosa do HP hita. Sadi hari pe di cahahon patik tiki manugot. Bah perdosa do HP au. Ariyap pe tabege di jaha patiki. Bah perdosa do HP au. Botari pe di jaha patiki. Bah perdosa do HP au. Tongabor ngipe di jaha patiki. Bah ternyata gue orang berdosa. Atong molosongoni buhana mate. Tato poti madu satta. Ai merhiti patiki ternyata kita dinampakkan sebagai orang berdosa. Bukan sebagai orang benar. Alanita topoti madosata. Amudongan. Sahak mamuse tu nama katidakon hapur siaon. Ternyata Tuhan Yesus lah juru selamat. Bukan patik. Atong melosongan nih. Wasa mapola sa ikon jahon patiki ganup di permingguan. Nakin nunga hudok patiki parorot dia menghantarkan kepada Yesus supaya orang tahu dia butuh keselamatan, supaya dia tahu dia butuh penebus, supaya dia tahu dia butuh penolong Tuhan Yesus. Kalau dia tidak diperhadapkan kepada hukum Taurat, maka dia akan menyatakan dirinya sebagai orang benar. Aladima, dito dotong patiki songon sorminan, seperti cermin. Aku yakin sudah hita nadong dison, pasti
Julu padup-padup sormid dona sugutan. Asing majo molonong putar sormin nate. Kami pihak keperhalado. Sebelum masuk tuh son, adong do sormin na belga. Ahado tujuan tak molo padup-padup sormin kita. Apakah kita mau melihat gue ganteng, gue cantik, pakaian gue ini mahal. Pasti setiap orang yang ingin berhadapan dengan cermin justru tujuannya mau mencari apa lagi yang kurang ya. Atek na hafal sabari bado lipstick na di bibir kon. Atek na hafal sabari bado badak nadong di huruf pon. Humapal na siabun siyan na di habirang. Hamudongan atek na miring do. Alis mata palsuon. Tujuan kita menghadap cermin justru untuk melihat apa yang masih kurang. Kalau kita sudah yakin kita sudah tidak kurang lagi, tidak mungkin kita pergi ke cermin. Karena kita nggak pede pergi ke cermin. Ternyata rambut gue. Kan itu, hamudongan. Mapatiki. Ise jolma na padu-padu patik tujuan na asa sadar do ibana jolma pardosa doho. Hidup na terus dijahahon patik tuhita. Asa sadar jolmai tidak akan bisa selamat karena patik. Karena setiap patik itu dibacakan justru kita sadar oh iya ya gue masih kurang. Jangan kau berdusta. Ikon haholonganmu do naturasmo. Habe humaki-maki do bapakku. Humaki-maki do omakku. Dang masyat tuan do naturasu. Do abakku. Do itoku. Au do Tuhan debata. Nina debata tadang jadi. Aku. Tapi natu hari lau do pitu datu. Aku natu hari lau do pitu jol mana pistar. Jangan perbuat bagimu patung yang menyerupai apapun. Aduh, di kantongku ada jimat dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Jangan engkau berdusta. Ipehingot, aku natari margabus duau. Ngadi dia holai. OTW, HP meridi pedang meridi dope. Hamudongan kita selalu justru melakukan hal-hal yang tidak benar. Alani dokter pelua patiki. Dung pero Jesusi. Alani mah hamudongan topik ni mingguta sadarion madok. Gabe anak ni debata merhite haporsiaun di Yesus. Kita adalah anak-anak Allah karena iman dalam Yesus Kristus. Nakin di epistel naniulugon ni inang amang situa bungaran menurung takas to didok. Ngamardu sabe colmay. Naso majo pe bangsoy ro do Tuhan imadapoton. So parduli pe bangsoy. Saya tinggal dosi paryon ni dibata laho manangihon. Ipe dang parduli. Alanima didok nakin merkite episteli. Ro nama peparan ni si Jakob. Yesus si peparan ni si Jakob hamudongan. Ibahan nama si palua. Alanima hamudongan. Mula didok anak ni dibata. Kalau dikatakan umat pilihan Allah, bukan lagi orang Israel yang ada di Timur Tengah. Bangsa Israel yang ada di Timur Tengah itu hanya sejarah. Mereka kah amang pendeta yang ada di Alkitab itu? Yes, dalam arti perjanjian lama. Tapi begitu kita pindah ke perjanjian baru, Israel itu adalah aku, dohot hamu sude. Israel itu adalah umat pilihan. Bangsa ni debata, anak ni debata ima na merhaporsian tu Yesus.
Alani ita do ak Israel ne baru. Molo marhapor siaon hita di Yesus Kristus. Sudedo hita marhapor siaon di Yesus Kristus. Ala memang Yesus do nama buan dalan tu hita. Danga dong nasaha tu amai ia somer hitiau. Au do dalan hanguluan dohot hasit tongan. Aku adalah jalan kebenaran dan hidup. Holat Tuhan Yesus do nabarani maddo songoni sude akan nani sobani ugamu na asing di luar ni hak Kristenon. Danga dong nama do au do dalani. Danga dong nama do kondang boy satu surga yoso marhiti au. Holan Tuhan Yesus do nabarani maddo au do dalani. Aladima hamudungan dang patiki. Alai dang nama persuada patiki Yesus. Ai di do Yesus do. Napa si kopod duau menyimpulkan karena hukum Taurat itu justru mau berkata kasihi dong Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akal budimu, atau dengan segenap kekuatanmu. Akulah Tuhan Allahmu. Nina dipatik na perjulu. Satu patik pau paton. Ikon pasang apem patik pau paton, ingat dan kuduskanlah. Hari yang dikuduskan itu. Kita diminta 1 sampai 4 kita diminta untuk menyembah Tuhan. 5 1 10 tabereng ma. Nah dihabirang na disiamun akadungan colma. Aladima di do Yesus. Haholongi ma Tuhan di Batam. Haholongi ma do ngamucol ma do sondirin. Hape halak Farisi nama do patikido paluahon. Hape dang di haholongi nasida. Colma monodung juppa ari sahabat. Holan onom ari do nasida. Maka holongi dongan. Ale molo dung juppa ari papituhon. Tang olo nasida maka holongi. Tung neng mate pe dongan nai dang buanon nai marubat. Hape Tuhan Yesus mado setiap saat kita harus mengasihi sesama seperti kita mengasihi diri sendiri. Tentu hamudongan ido edeni punguan inanakin na sekilas hubege adong lirik mado ku bersyukur atas anugerahmu. Karena memang hanya Yesuslah yang kemudian menyelamatkan kita karena anugerahnya yang begitu besar. Hamudongan didok do musenakin di ayat 27. Ai Kristus ido parulosok kamu. Sude hamu nong terdidi tu bagasan Kristus banyak koma di paruloson Kristus hita. Tuhan menyelimuti kita. Tuhan mengawal kita. Tuhan Yesus menjaga kita. Pengesahannya adalah baptis terdidi. Opat halak dak danak neng terdidi. Adong do madok saliling su terdidi jolmai didok do jol dope duk pe terdidi tabba mama jolma. Jadi jol dope halahon na opat ninna dadiba ikun julu terdidi asa colma lapatanna. Tak ada artimu hidup kalau kau tidak dibaptis. Karena baptis itulah pengesahan bahwa engkau sungguh anak Allah dalam iman kepada Yesus Kristus. Allah Apostol Paulus pemado dung terdidi jolmai dus mai bana songon Yesus seorang ibana di bagasan dosa alai adung Yesus paluahon mate ibana he ibana nakko ibana tu banua kijang lewat baptisan maka seseorang dinyatakan sama seperti Yesus lahir
mati, bangkit, dan naik ke surga. Mamukasian sadarion, tabba ma ruas ni HKBP opat halak hamudongan. Jadi mula adong pahopumu, mula adong gwelengmu, dang terdi di dopei. Mereka bukan jemaat HKBP Cipayung Cilangkap. Alan merdu sado natoras, merdu sado opung na, molo say di pasobbu pahopunai, geleng nai, dang tupad di diyon. Ala, dang dope anak ni di bata ibana, merhite-hite Tuhan Yesus. Bukti na molo mate sada dak danak manang sada hala dang terdi di dope dak terhahuan di perhaladoi. Perhalado tidak boleh ngapa-ngapai. Paling asa songon na tarapul Roma situa sektor. Ipaborkat mabakke ni dak danahi martangiyang ma asa apaladong ibarna tunanaing manadom huting panangga manangaha penamate. Sa di rangon rupani itu langsung dari pamasuki. Dan adong apa-apa hamudongan. So anak ni dibatai bana marhite Yesus. Dan adong silang di si hamudongan. Ima tadana. Alani hamudongan rugi do hamu. Moloy pasubu-sabu hamu. Dang terdi di gelengmu. Moloy binereng tikting sordak. Mamuka siyan Januari manang mamuka siyan Maret pe. Ngalubi opat seorang dana kate. Kemana anakmu? Jangan simpan-simpan anakmu. Tuhan itu menitipkan anak itu kepadamu supaya anak itu kau rawat dan kau bawa dia menjadi anak Tuhan Yesus. Tapi kau biarkan saja. Hamudongan. Atek tung adung dia hamudongan. Dang teranggu mube. Subui ro. Situ atau si. Ya paling pad di dion na hinipu. Molo sanga kanido. Molo sanga duda. Ya, molutuk sanga pe panggil sintua. Udah bahaya kata dokter, udah bahaya. Roma. Situa hatop ma. Ai seguar na tahe. Kadang dope. Ban situi ma. Be taho. Atong hatop matong. Ale jengkol ina situi ma. Pas baru makan lang jengkol situi selapo. Ale jengkol pardidi ina matong kan hamudongan. Ya. Seperti itu hamudongan. Ya, alani ima kita na pungunwang di bagasan na hinaholongan marhite-hite parsauran di Yesus Kristus. Bangga mahita halanung nga dido anak ni di bata. Bangga mahita natoras nawaluan. Sehupay mamatahu tagaol dang rodopiate. Mudah-mudahan sehat. Ya. Bangga karena anakmu yang 4 ini mulai hari ini sebentar lagi menjadi anak Allah di dalam Yesus Kristus. Kalau ditanya, siapakah anak-anak Allah? Dang boy martudu au. Nakin di jamita sekolah minggu. Siapa anak Allah? Au, ina. Aku. Bukan. Yang beriman kepada Tuhan. Ina. Yang beriman kepada Tuhan. Ina. Roguruku sekolah minggu. Tidak potong sudah kedadanahi. Kurang keras. Ina makan. Siapa? Kah anak-anak Allah yang beriman kepada Tuhan? Ina. Siapa kepada Tuhan? Ina. Halah HP beriman kepada Tuhan do, tapi tak anda Allah itu kepada Tuhan Yesus. Kamu dongan. Yesus deh kita nomor pungun nomor haporsian tu bagasan Kristus Yesus. Ahamat dana nomor haporsian kita Tuhan Yesus. Labok. Buah-buah roh Galatia 5:20 labok. Tak pula pendendam, tenang. Dang marnabosan mabahen nadinggan. Unak pola saya pikir-pikir hamu sadi hari do sidung basaron. Agujo lalap. Eda, sesongoni terus garuk minggu. Aku sudah minggu lalu. Agujo sadi hari do mitop basaron. Akan memikirkan sadi hari do mitop. Sotung tu HP pikiri, ma perjulu hupa itop. Kamu doangan. Orang namar haporsian tu Tuhan Yesus. Dang marnabosan mabain nadinggan.
Ido podani Apostol Paulus. Lakukan terus hal yang baik. Lakukan terus hal yang baik. Apalagi hubereng saragam lahunikon agujo, baga muna, edde muna pe mantap. Ngamari suak dah, habaga komuna molo lewat buti hamu. Dang manuhor nang gosada basari. Kanido, hamu dongan harus. Minggu lalu aku sudah emang, tak apa. Tuhan tidak pernah menganggap salah orang yang terus melakukan yang terbaik. Ngelobi 50 juta pada ditanami, ngabubi ditutup, Nah itu kan target. Kalau kemudian baru 5 kali sudah mencapai target 50 juta, jangan diberhentikan. Berarti Tuhan ingin yang terbaik lagi, hamudongan. Kadido, alani aupe, dakudok tu seksi perempuan ipaso majah, ay molo dipaso, dus day dang keluar be hepekku 400.000 setiap minggu. Ay husubang do terus manuk ayam 2 ekor hamudongan. Alani lului hamu manon dia manuk ni pad diteludu. Kanedo. Terbuat tamu mah aku mau ayam gulai pendeta resort indah hamu matong perpanikan hamudongan. Harus seperti itu orang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Ale bodo tong adong do jus. Ya. Ada jus. Jus apa? Jus martabe. Aduh aku maunya jus markisa. Ay nga di sino nih ay martabe tong do marnay markisa di. Kanido hamudongan. Aku maunya jus mangga. Kanido kan. Sudi mah orang yang percaya kepada Tuhan Yesus dia mau melakukan yang terbaik apapun itu hamudongan. Nakin nunga tertikting hari Sabtu tanggal 25 PA keluarga mak. Kanido PA keluarga sektor 6, sektor 8, sektor 10, do sektor 12. Sotung adong nama dok sehulan na PA, sehulan na PA, sehulan na PA. Siapa bilang sehulan na PA? Siapa bilang hulan na PA? Enggak juga. Wah molo Tuhan madok. Tuhan pasu-pasu mau. Wah molo Tuhan Yesus. Sehulapku pasu-pasu. Sehulap pasu-pasu. Sehulap pasu-pasu. Kan begitu. Hamudongan. Ayo bawa keluarga. Ngadong catatakku. Adong do beberapa sektor hubereng. Selalu duduk bersama anak, istri. Dan ya namanya juga pihak keluarga. Ayo sektor 6, 8, 10 dan 12. Kita persiapkan PA, AIP, hamudongan. Memantapkan haporsiap Tuhan Yesus deh. Bukan apa-apa, hamudongan. Alani haduan hari Kamis, opat hari nari, pertanyaan sektor 5, onom pitu walu. Ayo, tikiso dibain pertanyaan tatap muka, adikan dua mang. Mau saya ulang live streaming. Dung dibain tatap muka, daktarida. Dia don wahai ngate. Daktarida, ayo sektor 5, 6, 7 dan 8. Mulai sadaron ayo Peter marbeta-beta mahmu jam 10 sia 30 di son. Ya, ngatu hari sektor sada 14 dabo do bah. Mangalang lapet dohami. Minum kopi teh. Anggo sektor 5 dom pitu waluon yakin doa kun adong do taba-taba nasing ni lapet. Kan binereng majokan ido hamulongan. Nyatang tu lapet nei. Alai parsaurani lenterida semangat. Kan itu. Saya dalam live streaming do pertanyaan. Oh yo, ayo kita pertanyaan. Mulai bulan pitu, Rabu Kamis nama kita pertanyaan. Asa galup minggu sude sektor pertanyaan. Rabu sektor sada 16. Kamis sektor pitu 112 di gerejon. Danga dong pola be live streaming. Asa unang adong alasan live streaming ngomong. Hape sobinote, holan dibuka do account, hape buhina pe sutarida hamudongan kan itu. Ima live streaming. Alanima hamudongan ayo kita semangat untuk terus melakukan yang terbaik dalam kehidupan ini. Parhaporsiaon na tututu Tuhan Yesus membuat kita akan terus menerus menjadi anak Allah. Amin. Mulai hati mah di pasat rohanami Tuhan pardinggan bahasa. Hinor kon ni asim buih hami Tuhan marhasonangan.
Nunga hubigi hami Tuhan hatam. Mulai hatema dipaingot ho hami Tuhan. Asa unang meradiak kami holan dipatik. Si paroro doi manaruho kami tu Tuhan Yesus. Asa Tuhan Yesus ido na paluahon hami. Asa molo say hutangi ho kami bet patiki naneng madok jol mapardu sadu hami. Alani hagalion nami. Alani ikon sahat mahami tu Tuhan Yesus. Mangido hasisaan ni dosa. Nuhaing todim na badai ma Tuhan. Nanang patauhon hami. Asa tok-tok kami Tuhan mangula. Hobartu na pinangidom. Tuhan di bata. Hupasat hami mat Tuhan ruas ni huriam akan namar sahid. Pasu-pasu pamalum. Marhiti ubat na pinakedok na pinangan. Marhiti dokter para medis na macama pamatang nasida. Pasu-pasu akan nagali. Asa jupang haguguon. Pasu-pasu Tuhan akan namarsak. Asa jupang akka las ni roha. Pasu-pasu Tuhan akan naputus asa. Asa dapot nasida Tuhan pakirimon na mangulu. Tuhan akan ruas ni huriam. Naso daputan dope di hagabion. Molo di halomoh kodo Tuhan. Adong poparan di nasida. Pasu-pasu maape kontangan mi. Tu si majujung ni amang dohot inangi. Asa bui dapot nasida Tuhan hagabion tidak danak. Tuhan di bata akan nanaing mengalului karejo. Dok natongon mengalului karejo. Akka lamaran nong tinongos nasida pasu-pasu ma. Hukap roha do pikiran pihak na berkompeten. Laho mamareso sudia kalamaradi. Anggiat Tuhan boy nasida dapotan karejo. Akan na mengalului rokap. Todim na badiay ma Tuhan. Patauhon nasida. Asa boy nasida Tuhan manatap. Mamering napas di roha nasida. Saha porsiaon jala rap dang marhasoho dope Tuhan di bata. Hupasat tamyak kaya nokon nami. Natongon Tuhan paimahon akka pengumuman di perguruan tinggi negeri. Di naung ni dohotan nasida. Di tiki nasalpu ujian Tuhan. Sadok patau nasida Tuhan. Buwi menguduti persikolan nasida. Di tingkat na tumibbo. Molotung pesubuy di PTN. Patau mana sida. Buy tong kuliah di PTS. Molo along yan akon nami. Nasopola rikot di rohana sida. Taonon. Menguduti tu tingkat na tumibbo. Pasu-pasu ma Tuhan. Buy na sida tong. Dapotan parkarejuan. Pai majupa. Aha. Nanitodo di rohana sida. Tuhan di bata. Hupasat hami ma Tuhan tuho. Habi ganup marsada-sada. Pasu-pasu mahami Tuhan ramuti. Khusus panitia pembangunan. Nani ketuaan ni situa Oscar Siraigar. Pasu-pasu nasida Tuhan. Asa bui mangulahun sudi akaulon na. Nang secara khusus bagian di lapangan. Namar perdumuan ma Tuhan. Tu renovasi ni fisik ni gerejaon. Situa mohan turdip. Ho matok tong mga ilon hay pason haguguon. Asa tao na sida Tuhan terus mendampingi akan tukang nanaing merenovasi gereja untuk sudia ke panitia pe Tuhan pasu-pasu ma nang panitia tahun kesahatia pe pasu-pasu ma nani ketuaan ni amang duarman si manjorang pasu-pasu Tuhan nunga mardalan piga-piga program ni tahun kesahatia ni sado patulus ma tokin nari patu pau ma lomba kur per sektor lomba vokal solo per sektor lomba vokal grup per sektor IP Tuhan patulus ma Tuhan asa lemsada hami saroha sapikiran di bagasan holong jala sada tujuan hami Tuhan Tuhan upasat kami ma Tuhan tuho sudi akalon nami di bagasan na sa mingguan ho matok tong madungani todim na badiay ma Tuhan mangaramuti asa marhasa ngapok ko hami pe Tuhan marhasonangan di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Marid de mahita sian buku edde nomor 650 mamuka masian ayat sada huhut mata pasahat pilihan sada A tu huria sada B tu pembangunan amplop sosial huria dohot pilihan 2 tu kantor pusat. Marid de mahita. Pasada
mahita tu acara padidion tu opat halak dak danak. Marit de mahita sian bukuit de nomor 140 ayat sada dohot ayat 2. Martangi yang mahita ali amanami na di banua gijang narodo hami tujulum mabuan akada danakon say asi maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sugut merhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadungan na mabuan danak si didionon. Tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Lako mahamu tuliat portibion. Nin nama doa kasisiana. Pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni di pata ama anak dohoton di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na huto na konitu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manangise na porseya dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porseya hona uhum sogot tangihon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan danak tutukan Yesus asa dicama ala dipicang akka sisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di do ma luas samu ma akka danak kiro tu au unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni di bata na tutudo nahudokon tuhamu manang isepe anggo sosongon danak ibana macalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akka danahi dia pehon ma tangan na tunasida mamasu masu nasida atong hatidako kamu majolo hapor seotai rap mahamu mado au porsia masker mulai pe paluh kamu dotong
dalam hal meddoa taha porsiaun. Atong alusi hamuma hata na husukutonon na parjolo dipangido hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan ni na hina porsiom muna molo dipangido roham do ma dipangido rohanami pehanau lodo hamu mamudai anak komunaun asa diboto jala di huton nasida hata ni di bata molo olo dok kamuma naolo do hami naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus molo olo dok kamuma naolo do hami atong tapasahat manasida tu di bata marhite hite padidion na badiai. Ale Briel Felicia Boru Ritonga Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di hababongot bon tu bagasan harajaun ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Tuari dohok do bapak namar guru alai padok nilangon sakit. Ale Nikela Gabriela Boru Hutagaul. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho di hababongot montu bagasan harajon ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Kathleen Salomi Kasih Boru Simanulang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di purbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajaun di bata rudi saliling nililing na. Amin. Ale Swarlentina Boru Simanukalit. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus
dohot tu bagasan guarnito di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di batamaho di hababongot mon tu bagasan harajaun di bata rodi saliling nililing na. Amin. Jongjong mahamu naupat keluarga. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadat dan akot tuho. Jala dijakon kodo nasida gabi anak kommu marhite hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian dihanguluan nasaliling nililing na. Asi maroham dohot dia kana toras nidak danakon sai pargugui jala ajari mana sida manugu-nugu dak danakot tuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Marit di mahita las jongjong mahita. Tatangyak koma piliata ali debata amanamina di Banua Gijang ho do haruruan ni saluhut silehul-lehun nadingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami manasian nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasya kami pilihanon patibulhon haracaw mo dito nga tunga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutada hami gudang ni siluhal-luhon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say Saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lekon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tu kami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaurkon madamena tu todim amin. Tertib mahita mula tetap prokes ala COVID semakin meningkat. Kuhu tabereng tutedate apalagi akka perseragam nahunikon ya tapalakku mak basari hadat dari kita untuk kita deh. Selamat hari Minggu, salam sehat. Ayo menggobar kita akan terdiri sesuai dengan nomor urut nomor 1, 2, 3, 4.